Ase oroboti ronde oyore neganga y'okorigia ekerogo ki'obobunge ime ya Nyaribari Masaba, inse y'ekiama kia UDA Charles Matoke, nigo rituko ria rero abekirwe gose abekerwe egutwa ase enka yaye ime ya Bogeche ewodi ya Ichuni, ase atebire nare ang'e gochia koraa na gokonya abamenyi b'ebunge eyio ase ensemo y'amagenderero ne chipara, chisemi naboigo amache amakenonoku. Omoriketo Bethuel Machini Noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Tware korigia, Omojumbe tware korigia, Ee, nero twamonyora. Abang'eiriota. Asante sana DJ, asante sana. Kwaiberwa security banene gochiabwe DJ DJ. Ororokanerie, naboigo tonyore obobui ase erieta ria Tata, eri'Omwana, Omoika Omochenu. Komenta naye omochenu, mbuya mono ekiagera kwagweneire, naende mbuya mono ekiagera twabekire amaru inse buna bakundekane. Tata Nyasae, ase engencho y'okoreta omwana oyo matoke ase amaboko ao. Tomoete obogambi, naye Nyasae okorua abagambi be ritang'ani nkwaruete. Abarimu retirees nainwe mororekane. Igo nkorwa ensemo ya Bogeche, Ichuni Ward, Nyaribari Masaba Constituency. Rero twatwarire omogoko omonene ase eng'encho twabwate ekegeni ki'ogonsabera erinde bang'e ribaga abanto b'ensemo eye nchi korigia ekerogo ki'obobunge bwa Nyaribari Masaba. Amang'ana namange abanto ba Nyaribari Masaba batagete ayio bataranya koba bagokorerwa. Ekero bagoaka esabu yabo na amatuko aria amake atigaire, abanto ba Nyaribari Masaba barorire ng'a nabere buya basoe korigia omobunge omonyia ogochia kobwata egepindi gia 2027 mpaka 2032. Ase eng'encho omobunge oetwe ribaga tarakora amang'ana amang'ana amange. Nchake ne ring'ana ritang'ani enya epara ya Nyamasibi ekogenda ekona ekogenda mpaka kwerende rogoro Ramasha. Para eyio twatebigwe rioka rioka na para eyio terabekwa nonye na ase ebudget. Eria kabere ebitacho mbire nonye na ebitacho bibekire chibesa chirire korwa ase CDF. Bitacho ebi bitakoreti ki? Bitacho ebi bitaiyo ime ya Nyaribari Masaba. Na amang'ana ande amange. Gochi tore gochaka korigereria ekemo ase ekende. Gochi kore tore korigereria auditors report eria egosoka because twanyorire ababunge mbaroo bakong'ainereria baria chibesa chia abanainchi bateba ng'a emiradi nero miradi etaiyo. Igo gochi tore koreta oborai bwa oboonchoreria ime ya Nyaribari Masaba naende esabari eyio nigo yachakire rituko eri ria rero. Ninche omwana oino Charles Choya Matoke, tiga mono gonsabera lakini anene Omonene Nyasae nere ogochora abagambi, nere omanyete omogambi ning'o 2027. Nende kong'anya korwa chinsemo chiaito.